fáilteach rístingéart na fí an Ceardaíocht de bhór an ghaol. Tásúla an go sibh le go cúneáil go brás mála. Tháinig go cearc seo isteach ar maidina. Fecinn se beseoí. Ní me cinnte go ráin si a chun si isteach gatam. Ceap me go mar cupóbheith ceomach níd. Ní me cinnte ciríongas mar lenis, meú léon swintaí a go héin. Ainge me chamaga. Siad an tionscnamh a bhfuil am roibo inniu. Mar tib geiríonga, fan lom, ag stingma ceann. Tastó, cárta, súla bréige, susúr, glú, glisireach, phláta dintas páipéar, paint, scoop agus pean luaí, chéad chéim. Rán an dá tá bhaid gun féint agus chuidir muid an paint sin ar a bhláta. Tá paint fós floch ar a bhláta maicin sib. Tá me gáil an glisireach an isise chud a nuas ar a paint floch, mar gramó an glisireach gon féin floch. Nuair sé dinta go breanó sé rudaigh cosú le seo. Fág síos an phláta níos le cúpa nómad go drumó an paint. Nis, tarnge na crána seo ar fís a páipéar nó chárta. Tá ceann thuas nuachtar go chiaar an chearc sin písa haint ar chluigeann na chearc. Tá gába sin faoi sin agus tá drubal le chearc sin ar daon labhas eise. Nuair te seo tarngaí agaí ar an gárta, tá se námaig iad a dhearr amach. Chomá le na cróna sin tá curcail ag tastal le cloigeann na dhéanamh. Nuair tá an curcail dhearr amach agaí, gur spot a glú ar mhór an chorcail mar seo. Agus tá muid a gáil an súl bréige a chur bhhaistó sa sin. Sin, tá mu gáil gob an chearc a chur síos ar an gluigeann na níos le píosa go glú. Agus cá muid cír an chearc chud a bhhaistos ar mhór a chluigeann. A ríist rug bleg eile glú úsad ar mhór chluigeann an chearc seo dhéanamh. Nis tá mo gáil chluigeann an chearc a chur bhhaistos gan chorp. Ant an chluigeann bunos cían mar seo, agus chuidir muid rudbeg glú ar chúl a chluigeann. Nuair te sin tinta agaí, an taríiste bunos cían nó taobh cearta, agus brún nuas ar chorp an chearca. Inis du muid rud céanna le drubal an chearc, úsad rudbeg glú as chuidir muid bhhaistos de hir ar an taobh seo don phláta. Inis, tá áring an cipín uachtaráite a chuid ar bhun an phláta mar seo. A ríist glú dúsad mise achas féidir tape úsad chomá, agus brú le chéile go má an á rud. Nis, sin tionscnamh an laoinne críochnaí agaí. Tásúlam gur hangis se sin lí agus boligi isteach marach agus beidh cána le duine.